O diolch o galon, nia, unwaith eto, mae'n harwain ni efo'r canu ac yn y mawl. Dilynaf fy Migael drwy foes. A dyna di'n cyfrifoldeb ni, ydy dilyn y bugail. A sylwi mae fyntau wedyn sydd yn gwneud bob dim arall. Mi rodiaf, sylwch, drwy gymorth ei ras, nid yn ein nerth, nid yn ein gallu'n hunain, ond trwy gymorth ei ras. Wrth gwrs, mae yna y gost yn y dilyn hwnnw. Nid oes arno gwylydd o'i groes. Ei groes yw fy nghoron o hyd. Ei fywyd i'm gwared ar oes. Fy ngheidwad am prynodd mor ddrud. Sio ni sylwi ar y cwpled hwnnw, ei fywyd i'm gwared ar oes, fy ngheidwad am prynodd mor ddrud. Sylwch ar y pris a dalwyd a bod o drwy y talu hwnnw wedi'n prynu ni yn eiddo iddo hyn. Ei bobl ef ydym a defaid ei byrfa, ei eiddo ef. Reit, hwn i yn ei blaenau. Iesu ceidwad y defaid. Mae'r gair ceidwad yn ymddangos mwy yn ein hemynau ni nag ydy o yn ein llefaru ni bob dydd yn tydi erbyn hyn. Felly bod nhw ond yn sôn am gôl geidwad falle yn ein Cymraeg bob dydd heddiw yma. Ond mae'n air hynod o gynnes a hynod o bwysig yn enwedig i ni yn yr eglwys yng Nghymru heddiw yma, lle mae yna cymaint ohono ni'n ansicr o'n ffydd, ac yn ansicr falle o'n tynged tragwyddol nad oes gennym ni ddim sicrwydd. Ond sylwch ar y gair ceidwad. Nid dim ond achubydd seifia falle'n Saesneg, ond y gair ceidwad, un sydd yn cadw. A dyna dwi am ceisio i ddangos i chi heddiw yma o'r benod yma yn Ioan. Yn enwedig adnod 28, dynwyd ein sylw i yn ddiweddar. Sylwch ar y geiriau yma, Ioan 10, adnod 28. Mae'r geiriau yma'n andros o gry. Yrw i fi'n rhoi bywyd tragwyddol iddynt. Nid ant byth i ddistryw, ac ni chaiff neb ei cipio hwy allan o'n llaw i. Waw, na chi addewid ynde? Yrw i fi'n rhoi bywyd tragwyddol iddynt. Nid ant byth i ddistryw, ac ni chaiff neb ei cipio hwy allan o'n llaw i. Gwaith yr arglwydd Iesu yw'r cyfan. Fi, meddai, sy'n rhoi bywyd tragwyddol. Nid rhywbeth da ni'n ei hennill, nid rhywbeth da ni'n ei heiddi, nid rhywbeth da ni'n cyrraedd ato. Iesu sy'n ei roi i ni. A da ni'n gweld yn Efengyl Ioan bod hynny yn digwydd tra da ni yma, mae'r bywyd tragwyddol yn dechrau rhyw ansawdd newydd yma ar y ddaear, yn rhyw ragflas o'r hyn sydd i ddod. Nid ant byth i ddistryw, ac ni chaiff neb ei cipio hwy allan o'n llaw i. A dwi'n ei hailadroddi gan obeithio bydd i fel geiriau hoff yw'r Iesu y blant bychain yn treiddio i'n bod ni. Meddyliwch, ni chaiff neb ei cipio hwy allan o'n llaw i. Os ydyn ni yn nwylo Iesu, os ydyn ni wedi ganlyn o, os ydyn ni wedi nabod ei lais, os ydy o wedi'n prynu ni, does na dim oll, fel mae Paul yn deud wrth yr Rhufeiniaid, a allai'n gwahanu ni o ddiwrthgariad Duw, yr hwn sydd yng Nghrist Iesu. A os nad ydyn ni'n medru dal gafal yn hyn, wel rhywsut rhyw fodd, da ni rhyw wrthod rhodd gwerthfawroca yr Iesu i ni. Dyma'r gitgan ddoth â hyn i gyd i'r meddwl wythnos o'r blaen pan o'n ni wedi cael y cyfle bendigedig o ddal ifan yn ymreichiau a fynte ar fi'n cysgu ond ddim cweit ac yn rhyw mwmian hwn iddo. Mae'r Iesu yn geidwad i mi. Mae'r Iesu yn geidwad i mi. Rwy'n canu wrth y feddwl fod Iesu yn geidwad i mi. Hyfryd ynde. Dych chi'n cofio'r penillion tybed? Be di'r pennill gynta? Rwy'n canu fel canar aderyn. Dyna ni, rwy'n canu fel canar aderyn. Da iawn. Rwy'n canu fel canar aderyn yn hapus yn ymyl y llu. A dyma sy'n lloni fy nodyn fod Iesu
yn Ceidwad i mi. Rwy'n gwenu fel gwena seren o'r nefoedd yn loyw ei bri, a dyna paham rwyf mor llawen mae'r Iesu yn Ceidwad i mi. Rwy'n wyn fel y lili fach dyner, rwy'n gwenu yng ngwawl Calfari, gofalu amdanaf bob amser, mae'r Iesu yn Ceidwad i mi. Meddyliwch am sodro'r geiriau yma yn reit yng nghanol a phrofiad ac yn einios plant bychan. Na chi drysor ynde. Dyma sy'n lloni fy nodyn fod Iesu yn Ceidwad i mi. Mae'r dôn yn hyfryd hefyd yn dydy. Mae yna rhywbeth tyner iawn wrth ei chanu, ond gwrandwch ar y neges. Mae'r Iesu yn Ceidwad i mi. Os ydy gwirionedd y geiriau yna'n treiddio i'n byw ni, wel, dyna di'r penillion. Bod ni'n canu fel canar aderyn, bod ni yn gwenu fel gwenar ser, ein bod ni'n wyn fel y lili fach dyner yn gwenu yng ngwawl Calfari, am fod Iesu yn Ceidwad i mi. Na chi hyfryd, na chi rhywbeth i ganu dros ein wirion a'n gorwirion ac i weddio drostyn nhw. Awn ni yn ei blaen i edrych ar yr ysgrythyr. Oedd yma drwg mi gan ei bennill arall chi. A hon ganodd yn iau ni'n hyfryd ar y cychwyn. Mae'n fy ngharu, rwyf yn gwybod mae eiddo byth wy fi, mae'n fy ngharu, diolch iddo, prynodd fi ar Galfari. Fyddech chi'n medru canu honno heb gweld y geiriau yn byddech. Mae'n fy ngharu, rwyf yn gwybod. Beth am ni fentro efo'n gilydd rwan, ar ôl tri. Mae'n fy ngharu, rwyf yn gwybod, mae ei eiddo, byth wy fi. Mae'n fy ngharu, diolch iddo, brynodd fi ar Galfari. Hyfryd. Ond meddyliwch chi amdanyn nhw? Prynodd fi ar Galfari. Os ydy Iesu di talu'r fath bris, da chi'n meddwl bod o'n mynd i ollwng gafal yno ni? Da chi'n meddwl bod o'n mynd i'n colli ni, bod rhywun medru'n dwyn ni o'i law? Na. Mae'n fy ngharu, diolch iddo. A mae'n dangos y cariad hwnnw am ei fod o'n gariad sydd yn cadw. Mae'n gariad sydd yn diogelu. Mae'n gariad sydd byth yn gollwng gafal yno ni. Waeth, beth ydy'n ffeileddau, ein pechodau, faint bynnag gyda ni ollwng o'i lawr. Mae'n fy ngharu. A gwir i chi, gobeithio fydden ni'n medru ebyn diwedd ein gwasanaeth dweud rwyf yn gwybod mae eiddo byth wy fi. Ei fod bod ni yn eiddo iddo ef. Os ydych chi isio deall hynny mewn cyd-destun falle chydig bach yn fwy eiddfed, darllenwch Caniad Solomon am fod yn eiddo i'n hanwylyd. Ac o bod dwi eisiau gwneud ydy darllen drwy'r adran yma, a dwi wedi pwysleisio ambell i adnod yn y testun sydd ar y sgrin ei rei sydd ar y ffôn. Dyna dwi am ganolbwyntio arno fo. Dyma'r adnod y testun. Dwi am darllen ychydig adnodau i cwmpas i o adnod 25 i 30. Mae Iesu yma wedi bod yn rhyw ymgom gyda'r Iddewon a hwythau'n rhyw brotestio am yr hyn mewn i ddeud amdano ei hun. Mae Iesu'n ei hateb nhw. Rwyf wedi deud wrthych, ond nid ydych yn credu. Mae'r gweithredoedd hyn yr rwyf fi yn ei gwneud yn enw fy nhad yn tystiolaethu amdano fi, ond nid ydych chwi'n credu, am nad ydych yn perthyn i'm defaid i. Mae fy nefaid i yn gwrando ar fy llais i, ac rwyf fi'n ei hadnabod, a hwythau'n fy nghanlu ni. Dyna di'r prawf, os ydyn ni'n gwrando ac yn canlyn, yna dyna da ni'n ddefaid iddo. A rwyf fi'n rhoi bywyd tragwyddol iddynt, ni dant byth i ddistryw, ac ni chaiff neb ecipio hwy allan o'm llaw i. Dyna'r addewid, dyna'r sicrwydd sy'n perthyn i ddefaid Iesu Grist, i'r rhai sydd wedi credu yno, i'r rhai sydd yn ei ganlyn. A rhag bod ni yn amer beth, mae o'n troi y peth o amgylch i edrych arno o'r ongl arall. Hwy yw rhodd fy nhad i mi. Rhodd sy'n fwy na dim oll, ac ni all neb ei cipio allan o law fy nhad. Mae fi a'r tad un ydym.
Os diolch yn ddigon i ni feddwl bod gan Iesu ni yn ddiogel yn ei ddwylo, wel, mae'n deud wrthyn ni yma, wel, Duw fy nhad sydd eich rhoi chi i mi, a mi da chi rwan yn ddiogel yn ei ddwylo fynte hefyd, oherwydd mi dwi a'r tad yn un. Pan oedd Rebecca yn fach ac yn dechrau cerdded dros ei hun, oedd rhaid gafal yn dyn yn ei llaw, a dwi'n cofio lapio yn bysedd o gwmpas ei garddwn fel bod hi'n medru llithro yn rhydd ohono. Tysa ni yn y capel, fyddwn ni wedi dangos yn haws i chi. A pan oedd hi yn prodi yn ddiweddar, mi ro'n ni'n atgoffa hi o'r gafel yna yn ei llaw, a ryw deimlad wrth gafal yn y garddwn o bys bach yn mynd o gwmpas ei garddwn bach hi ac yn cloi amdano fo, na doedd na dim oll oedd am ei chipio chi o'n llaw i, ryw ddarlun felly. Dyna'r sicrwydd sydd gennym ni gyfeillion yn ein ffydd os ydym ni'n canlyn Iesu am ein bod ni'n credu yno ac yn adnabod ei lais. A dyma, wi eisiau tanlinellu chi. Sylwch ar y drydydd adnod yn y benod. Darllenwch chi drosych eich hun wedi i ni orffen a tanlinellwch yr nodau sydd yn siarad â chi. Ond mae Iesu yma'n galw ei hun yn ddrws y defaid ac yn adnod 3, y mae ceidwad y drws yn agor i hwn ac mae'r defaid yn clywed ei lais ac yntau'n galw ei ddefaid ei hun wrth ei henwau ac yn ei harwain hwy allan. Iaith perthyn sydd yma. Mae'r ceidwad a'r perthyn iddo yng nghlwm yn ei gilydd. Mae'n ein galw ni wrth ein henwau a mi da ni i'w ddilyn nhw. A wyddoch chi, mi ydych chi yn nabod ei lais, falle bod ni ddim yn tiwnio mewn cymaint ag y dylwn ni. Ond pan oedden ni'n canu'r gân gynne, a rhywbeth yno chi yn cnesu, rhywbeth yno chi yn nesu at Dduw, fanno mae Duw am gyfarfod â chi. Pan ydych chi'n gwrando ar bregeth a ryw eiriau yn gloiwi ac yn sefyll allan, dyna'r arglwydd yn siarad a ni. Da ni jyst angen dysgu gwrando yn fwy ofalus. Mae'n deud wedyn fod y defaid i gyd yn dod allan ac yn ta'n cerdded ar y blaen. A'r defaid yn ei ganlyn oherwydd ei bod yn adnabod ei lais ef. Dyna da ni eisiau gwneud, ydy dysgu gwrando a nabod y llais y defaid yn well. A mae'r sicrwydd wedyn yn dod yn ei sgil. O'n i'n sôn gyna am nabod rhifau ffôn. Estalwm, pan oedden ni'n ateb ffôn, oedden ni'n codi ffôn ac yn deud, Wrecsam 352 157. Ac fel yna oeddech chi'n deud pwy oedd yno. Ond heddiw yma, dydy pobl yn gwneud hynny, nachden. Mae'n ambell i ffôn yn canu, dwi'n mynd nabod y rhif, a maen nhw'n dechrau siarad, sgennau'm syniad pwy sydd yno, a dwi'n teimlo'n ddigwilydd ofnadwy yn gofyn efo pwy dwi'n siarad. Mae nabod llais yr un sy'n siarad yn ei mor bwysig, a mae grym yr addewidion yn dod llawer cryfach os da ni'n nabod llais yr Iesu. A'r adran canol yma, adnod 7 ymlaen, mae Iesu'n deud, mae'n mynd cam ymhellach nag oedd o'n sôn am y ceidwad y drws o blaen, mae'n deud rwan fi yw ceidwad y drws, fi yw drws y defaid. A mae pawb arall yn meddwl fo lladron ac ysbeilwyr ydyn nhw, a dy'r defaid ddim i wrando ar ei lleisiau hwy. Mae fi yw'r drws, os daw rhywun i mewn trwy fi. Sylwch, caiff ei gadw'n ddiogel. Does e ddim rhyw cynnig ffordd arall, does ddim exemption clause yma, does ddim lliniaru ar y geiriau, caiff ei gadw'n ddiogel, caiff fynd i mewn ac allan a dod o hyd i borfa. Mae'n atgoffa ni dydy o'r salmau sydd yn sôn am y mynd a'r dod a'r arglwydd yn gwylio i myned ni. Cyferbyniad rhwng y lleidr sy'n dod mond i ladrata ac i ladd ac i ddinistio, ond rwy fi wedi dod mwyn i ddynion cael bywyd a'i gael yn ei holl gyflawnder. A rhan o hynny ydy'r sicrwydd sydd yn perthyn i ni drwy ffydd yn Iesu Grist. A dyma adnod 11 sydd yn tanlinellu ac yn prynu ni iddo ef. Mae fi yw'r bugail da, mae'r bugail da yn rhoi einioes dros y defaid. Fe yn lawer yn yr Hen Testament o broffwydo am y bugail oedd i ddod a pregethu'n erbyn y bugeiliad oedd yn gofalu amdano nhw hunain yn hytrach na'r defaid. Mae Iesu'n deud fi, meddo,
Fi yw'r bugail da, a prawf o hynny ydy bod fi'n rhoi fy einioes dros y defaid. Mae'r bugail da yma yn adnabod ei ddefaid am defaid yn adnabod i. Mae yna ddwy ffordd. Dio ddim yn berthynas dim ond fo ni'n nabod ni a ni'n ddim clem, na mi da ni yn ei adnabod yntau hefyd. A mae sy'n cymharu'r adnabod yma i'r fath adnabod sydd gyda fyntau a'r tad yn union fel mae'r tad yn fadnabod i a minnau'n adnabod y tad. Waw, dydy rhain yn eiriau i adael iddynt dreiddio i'n bod ac i'n hysbryd ni. Ac am ei bod o'n nabod ni, rwyf yn rhoi fy einioes dros y defaid. Mewn dyn i flaen wedyn ni sôn am y rhai sydd ddim eto'n rhan o'i gorlan, a hynny wrth gwrs yn rhan o'r digwyddiadau yn sgil yr atgyfodiad a'r Pentecost. Ond mae Iesu wedyn yn dweud nad oedd deunaw yn tanlinellu sicrwydd yr addewid sy'n ni. Nid yw neb yn ei dwyn, hynny yw fy mywyd oddi arnaf, ond mae fi ohono fy hun sy'n ei rhoi. Mae o'n sôn am y ffaith bod o'n gwirfoddoli yn rhoi ei fywyd o'i wirfodd i'n prynu ni. Does y neb yn ei ddwyn ganddo bo sy'n dewis ei rhoi. A dyna pam ei fod o medru rhoi'r addewid rhyfeddol yma yn adnod 28. Adnod 27 mae'n deud fel hyn, mae fy nefaid yn gwrando ar fy llais i ac rwyf fi'n ei hadnabod a hwythain fy nghanlyn i. Rwyf fi'n rhoi bywyd tragwyddol iddynt. I dant byth i ddistryw cyn i chaiff neb eu cipio hwy allan o'm llaw i. Hwy yw rhodd yn had i mi, rhodd sy'n fwy na dim oll, ac ni all neb na dim eu cipio allan o law fy nhad. Mae fi ar tad un ydym. A jyst ceisio rhyw danlinellu'r hyn o mae Iesu ei hun yn dweud wrthon ni am ei berthynas a ni fel y bugail da a ni'n ein iddo ef, ei bobl ef ydym a defaid ei borfa. Gyfeillion, does gennym ni ffasiwn fraint o fod yn defaid ac yn bobl i'r Iesu. Mae'n fy ngharu, rwyf yn gwybod, mae eiddo byth ddwy fi, mae'n fy ngharu, diolch iddo, prynodd fi ar galfari. Dowch i ni ddiolch mewn gweddi. Mae fi yw'r bugail da, mae'r bugail da yn rhoi einioes dros y defaid. Mae'n fy ngharu, rwyf yn gwybod mae eiddo byth ddwy fi. Mae'n fy ngharu, diolch iddo, prynodd fi ar galfari. Diolch i ti o dad, bod yr arglwydd Iesu wedi rhoi y ffasiwn addewidion i ni, nad all dim na neb ein cipio o'i law ef. Dyroi ni adnabod ei lais, dyroi ni ei ganlyn amarch a gwradwydd y byd. Boed i ni hefyd arglwydd codi'r groes lle bo angen, i ni ddilyn bob dydd o'n hoes. Da ni'n gweddio dros y genhedlaeth nesaf arglwydd i ti godi rhai eto i dy ganlyn di. Tyrd, ysbryd glân, seria'r geiriau yma yn ein calon, a lle da ni arglwydd yn amell, lle da ni yn siglo, lle da ni'n grynedig ein ffydd, tyrd a llefara dy dangnefedd i ni. Gogoniant i Iesu. Amen. Odwch ni adrodd y fendith a'n gilydd. Gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân, byddo gyda ni oll o'r awr hon hyd byth. Amen.